Efendim ben, belediyenin 2548 yaka numaralı temizlik işçilerinden Abdi Şakran. At ulan o sigarayı ağzından, tutturma karşımda. Emredersiniz kumandanım. Her bir yanı süpürdün mü güzelce? 2 sokak bir çocuk parkı kaldı amirim. Koş! Hala duruyor, koş! Tabakhaneye bok yetiştiriyoruz sanki. Anneni görürse yatırır da kapağını keser senin namzını. O koskoca bir belediyenin amiri, kala kala buna mı kaldı? Bozdu bile o kızı bu. Yok canım, kızda bir bozukluk yok, sapasağlam maşallah. Allah be! Nefese gidecekmiş iki gözümün çiçeği. Seni ırz düşmanı, vatan haini alçak! Sen ne biçim erkeksin be?